Even kijken. Goedemorgen. Laat ik eerst kijken efu a beeld bun. Laat ik eerst kijken efu ala sani e wroko. Want ik heb iets opgemerkt. Het moment dat ik live kom, dan a stem e tan na baka. A beeld snel moro a stem. Dan sabi san na so trommel, san na so trommel dati. In elk geval, ik groet jullie. Ik heb het druk, maar langa mi no kon babbel pikinso nanga unu, kon babbel pikinso. Ik wil over verschillende onderwerpen praten. Een van ze is het werkwijze van binnenlandbewoners, het werkwijze van stadscreolen. Je hebt weer iets die men me had gevraagd omtrent poti tapu gi skin. Ya, nanga wan tra sani sma ben aksi mi ook tu taki a discriminerend gedrag fu bonuman, obiaman, maar mi o taki anders. Je merkt een lichte discriminerend mentaliteit naar de binnenlandbewoners en de stadscreolen. Eigenlijk wil ik eerst daaromtrent praten. Ah, mi o gi un wan tori, mi o gi un wan tori. Mi hoop taki un kan feni unsrefi ini a tori dati. San na a tori? Soms mi e yere te sma e kon live. En te sma e kon taki omtrent winti tori, dan son leisi a gersi leki na fotosma wawan abi wan standaard werkwijze binnen a winti geloof. Maar te mi wegi en go, mi wegi en kon, dan hebben ze ook een standaard wijze hoe ze werken in het binnenland. En dati na wan fu den sani san mi e sidon, dan mi e arki, dan mi e luku. Yu sabi fu sanede mi taki en? Omdati te yu de ini a binnenland e du kulturu, yu e bonu, yu na wan obiaman ini a binnenland, dan te den man wani ontdek wan winti na yu, heeft men altijd een standaard systeem die men gaat hanteren om te kijken efu na wan bun winti dape. Begrijp je? Den abi wan systeem in het binnenland e wroko, taki efu a obia reageer so, a sma dati bari kon, a no kari en nen, dan bijna den taki efu wan winti bari kon, a winti dati no kan de wan bunbun winti. Mi o leg un wan sani uit. Mi o taki speciaal nanga den sma fu tapusei. Unu libisma, wi e denki taki na unu na sabiman. Unu libisma, wi e denki taki na unu na den winti. En te den man e taki taki sabi, a sabi ini foto schaars pikinso. A sabi fu binnenland, dati na bunbun sabi. Stoppen jullie met dom denken. Yu sabi fu sanede? A obia, a kromanti fu foto san wi e kari foto. Te a kromanti fu foto nanga di fu binnenland e taki, a kan abi wan tra accent, kande. Ma geloof me, obia no sabi binnenland, obia no sabi foto. Te wan kantasi, wan kantamasi, wan obia, wan watrawenu, wan busunki, wan winti e taki nanga densrefi. Pardon. Winti herken densrefi. Dan na a trobi pe yu kmopo, efu yu e tan na Holland, efu yu e tan na Afrika, of pe yu e tan. Winti sabi densrefi, winti e communiceer nanga densrefi. A fowtu san bun furu sma e meki, taki te yu e wroko als het ware, dan yu o abi wan lo bigisma san o kon taki baala, te a obia kisi a man, efu a obia no taki so, dan a obia dati un nái teli en, dan na wasi trowe. Un no meki a fowtu dati. Efu un ben sabi san den e kari dobru buba obia, dobru winti, winti dobru. Efu un ben sabi san den e kari loweman. Soms mi e yere tak' den sma e taki taki, efu yu no sabi sani fu neseki, dan bijna yu no sabi sani fu winti. Dati mi snapu 1000% na yu baka, na un baka. Efu yu no sabi a sani fu a bun gadu tak' wan lo winti e bari kon now, ma den man no sabi san na neseki nanga bun gadu. Ma den man e bonu, a sani dati na 1000%. Ma a sani san mi wani taigi unu taki, te winti kisi sma, wan winti e kisi wan sma fa en si, fa en wani. Wan winti e kari en nen te en wani. Wan winti e bari kon tapu wan sma fa en wani. A kromanti disi, te yu e kari a kromanti disi, a kromanti disi wani tak' te yu o kari en, wi o begi a obia fu bari kon, a man disi bijvoorbeeld, a mus weti en fesi nanga pemba. Dan fosi a obia e kon. Dan yu abi winti di yu o kari baka, yu o gi pramisi. A winti dati bijna efu a kon, na pikin palm a o teki, dan a hari go na en noso. Dan a obia o subi kon. Yu abi winti san e kon baka, yu o kari a apuku, kande yu o druk en na en skowru. Yu o druk en na en skowru. Kande a winti dati te a o bari kon, yu o tai wan pangi na en ede. Ma yu abi winti san e bari kon, a winti e sidon fu en rustig, a de kaba. Yu abi winti san e kon, a o naki nanga anu dyam, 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 tak' luku mi doro. A fowtu san wi e meki. Te bijvoorbeeld wan yeye bari kon tapu wan sma, efu unu keur a yeye af, volgens fa un ben si fa yeye e bari kon, dan wi e denki tak' ala yeye e bari kon a srefi. A fowtu dati un no meki. Iniwan bobo yeye, wan obia e kon leki fa a wani. A no te yu e meki bari, dati wani taki na winti nomonomo dape. Omdat bakru srefi e meki bari. Doti obia, tyobo winti, tyobo kumanti, tyobo aisa, tyobo watawenu, tyobo dyebri. Te mi taki tyobo winti, dan mi e taki tyobo winti, dati wani taki a winti tyobo, a de nanga doti. Dan te a winti de nanga doti, dan fosi yu wroko tapu a winti, dan yu abi bun furu sani fu du. Dus a fowtu san wi e meki, taki, bijvoorbeeld, wi e meki wan fowtu, taki libisma e libi nanga densrefi. Hindustani meki pikin nanga blakaman. Blakaman e meki pikin nanga bakra. Blakaman meki pikin nanga Sneisi. Blakaman e meki pikin nanga binnenlandbewoner. Baka blakaman e meki pikin nanga ala sortu volk. Dan kon un taki, dan bijna efu mi abi wan boi, dan mi meki wan pikin nanga wan Yampanesi boi. Dati wani, dan mi o taki, mi o abra go direct na a pisi fu racisme. Kon un taki nownow de, mi si wan moi Yampanesi dame, un kon libi nanga unsrefi, mi meki wan pikin. Èn a pikin bari wan winti kon. Èn te a pikin bari wan winti kon, dan a pikin e bari a winti bijvoorbeeld fu para pe mi e tan dya. Dan bijna efu sowan boi of wan pikin go ini a binnenland, dan bijna den no e accepteri en. Omdati a racisme binnen a winti geloof a tranga. Taki odi pa e, pa e no kan bali den winti de. Ho, a winti dati a no wan bun winti. Dus unu no abi en niet eens door, taki a splitsing san wi e du, wi e broko unsrefi doro. Omdat a eenheid fu binnenland en stadscreolen, ik ga het duidelijk zeggen, ik merk ook veel racisme binnen het winti-geloof als het om het binnenland gaat. Er is ook veel discriminerend mentaliteit en racisme. Bun furu sma e denki taki a winti nomonomo na a buskondreman wawan e go a ini faya. Wan lo sma e denki taki a gon na buskondresma wawan a no e kiri. Wan lo sma e denki taki na buskondresma wawan e go ini maka. Wi e denki taki na buskondresma wawan e nyan batra. Na obia e nyan batra. Na winti e nyan batra. Na obia e du den sani, a no libisma. Te yu go wasi manengre obia, te yu go wasi manengre obia, yu go a Blankini, yu go wasi manengre obia fu tyari nen taki yu lepi. Dan te yu o miti nanga trutru obia, dan yu o kule. Dus a racisme binnen a winti geloof, ik zie het, a e teki moro nanga moro. A e teki moro nanga moro. A no ala man san e si e taki Kromanti. Dati wani taki na winti nomo de na en tapu. Son leisi na a manengre obia, na a grasi den man e dringi. A bilongo, den man e dringi en, den man e opo a trotyi, den man e sreka fu taki Kromanti. Ma te yu o teri te wan pisi, dan yu o si taki te yu o miti a wan trutru Kromanti, dan yu o lon, yu o kule. Yu sabi toch. Daarom meki mi e taigi sma taki bun furu sma e wani gi voorlichting te a e go about winti. Ma yu mus luku taki het is hetzelfde boekje die men steeds leest. Den man e tan leisi a afo buku nanga a granpa buku, a tante buku, a oma buku. No. Den man abi wan singi e singi taki lepiman ben de mira nyan ala. Yu kan lepi fa yu ke, wan dei yu musu go na a nana go gi frantwortu. Un ferstan? Wan tra sani baka. Den man e aksi mi taki Flo, maar kon un taki a sma no de moro, èn a sma ben abi en tapu, a ben abi en kulturu sani, maar a opa, tante no de moro, èn a ben abi tapu bepaalde sani. Un wani ruim den op. Of bijvoorbeeld, yu e go na wan presi, yu e teki wan tapu. Yu e go, yu e kisi wan bui. Yu e go, yu e kisi wan bere tei. A no ala obia e gebruik den sani dati. Omdati te yu o teki wan sani, iets dat je gaat eten, wat je gaat drinken, yu mus sabi san yu e nyan, yu mus sabi san yu e dringi, yu mus sabi san yu e poti na yu skin, yu mus sabi sortu batra yu e lobi na yu skin, yu mus sabi sortu dresi yu e dringi. Te yu no sabi den sani dati, wi e lon go bijvoorbeeld, ma un taki en baka, kon mi hari wan simpele voorbeeld. A sani san den man e kari impotentie. A manengre no e spiri, a no man go na uma, of a man e lasi wan bepaalde feti. Dan soms a man o lon go, dan a man o go bigin e dringi batra, a man o dringi Viagra, a man o dringi dati. Als je een geestelijk probleem hebt, dien je het eerst op te lossen. Dan yu kan go na a moro geweldig batra specialist, a no wroko. Na voorbeelden mi e gi unu. Efu bijvoorbeeld yu leki umasma, yu e kisi wan bepaalde siki, yu e go a datra, yu no man feni yepi, yu e kisi bepaalde sani, a no e yepi. Bepaalde siki, san den man e taki a no datra siki, un mus lasi ten fu wini ten. Omdat efu yu meki muiti wan pisi, heeft het soms ook te maken met het geestelijke. Yu o go baka, yu o go denki taki yu o go teki wan tapu, yu no sabi san na a tapu, omdat yu yere taki Akele e meki tapu, èn yu meki bere tei, wi e bigin e lon go teki. A bere tei san yu abi fanowdu, a na a bere tei san a man e gi ala sma standaard. En bovendien, te yu o teki wan tapu, den sani dati poti na yu skin, yu mus krin yu skin fosi. No wan man no e kon na mi dan e taigi mi, meneer Flo, mi wani dringi wan patu, mi o gi yu wan patu. Efu mi no luku san na problem, mi no o gi yu mi patu. Efu mi no luku san na yu problem, mi no o gi yu mi bere tei. Mi no e hosel, mi a no wan bonu hoselaar. En plus mi no e hori mi bezig nanga bonu, mi e hori mi bezig nanga winti. Yu ferstan? No wan man no e kon na mi dan yu o kon teki wan dresi zomaar lobi gi yu skin. Yu no kan dresi soro na buba tapu. Fosi yu poti wan tapu, fosi yu du bepaalde sani ini na yu skin, yu mus sabi efu a e pasi na yu. Yu mus luku efu yu skin e go nanga en. Yu mus luku taki te yu go sreka a oso fu a sma disi, efu bijvoorbeeld yu mus beri wan batra tapu a dyari. A no ala presi yu e beri batra. A no ala sani yu e du standaard. Vooral den sma san e go sreka oso nanga presi gi sma. Dan yu abi wan standaard systeem. Tak' na a pisi dati yu leri na wan bakru tapu. A bakru tapu san yu e poti dape a swaki. Daarom meki leki yeyeman yu mus communiceer nanga winti fu luku san en mus du. Èn daarom meki yu mus luku taki bun furu sma e denki taki mi e tan na tapusei, mi sabi moro a fotoman. Na rommel. Yu sabi fu sanede? Leki fa mi de dya, dan mi e taki en baka, mi duba dya ini. Leki fa mi de dya, mi waka na ala uku fu Sranan, mi lontu, mi famiri, san mi abi, mi moksi. Toch, dan wi o taki baka mi moksi nanga binnenlandbewoner. Dati den man bo taigi mi Frori, di maki dati dogra. Den bo taki Frori, yu na dogra. Mi taki omu man, a no dogra, mi na dogla no. A taki ai, di mi aki dogra. Yu sabi, dati wani taki a yeye waka ala sortu fasi. Ma te wi e taki taki wi o du wan winti sani, un no sabi fa a sani de, wi e bigin e poti ala sani. Den man taki a sem schaafmachine san un gwenti gebruik, na a sem schaafmachine dati wi wani schaaf ala den udu san e kon na unu. Want jullie maken een fout ini a binnenland. Buskondresma srefi e kon na mi. Na leki fa fotosma e go na binnenland go suku yepi. Te den no feni na a foto nengre. Te den no feni na a duma, a yeyeman na foto, den e go suku en ini binnenland. Te den no feni en ini a binnenland, wi e meki wan fout. Wi e meki wan fowtu, den sama fu binnenland. Den sma e kon na foto kon suku tu. A yepi yu abi fanowdu. Bika son leisi te a opa no de moro, wi e prei den opa fu unu. Èn wi e prei den dorpu fu unu, wi e prei en. Omdat mi na fu dati, a dorpu fu unu na so wi e sreka winti. Winti no e sreka wan standaard fasi. Vooral efu a e go about wan lowe nengre. Yu no abi, te yu wani sabi fa wan winti tan, te yu wani sabi fa wan winti e kisi wan sma, yu no abi go de a ritueel san un gwenti du ini a dorpu. Wan winti e kon leki fa a wani. A winti e kon na a krosi san yu mus weri gi en. Tapu a momenti dati na a krosi dati yu mus weri gi en. A no ala winti san bari kon e taki. Omdat winti srefi kon sabi taki libisma abi yorka prakseri. Winti srefi sabi taki efu mi kari a nen, meestal a kan tyari probleem. Omdat te wan winti bari kon tapu wan sma, a winti e leisi puru taki luku, mi bari kon ini a famiri dya, mi bari kon pe den omu fu mi dya de, ma wan wisi omu de a mindri. Dan wi, te so wan winti bari kon, a winti no wani taki, omdat a abi a firi taki kande na den sem famiri san kon sidon nanga a winti fu gi en pramisi, na den srefi ben wisi a sma kiri. Na den ben wisi a opa kiri. Na den ben naki a opa nanga tiki. Dan te so wan winti bari kon baka ini a famiri, a winti sabi kba taki wisi man de ape. Den o si taki wan obia e bari kon tapu wan sma, ma a obia no e kari en nen. Yu ferstan? Èn daarom meki yu mus luku taki bun furu sma e bari winti ini a binnenland. Ma yu e si taki son leisi den no e feni lusu ini den eigi dorpu. Omdati son leisi na den sem sma san o sreka a winti dati ben abi feyanti nanga yu. A fowtu dati na sani san man e meki. Bun furu sma, èn daarom meki mi no e taki winti tori. Meestal mi no e taki abra den sani disi. Omdat suma abi yesi o yere mi, suma no abi yesi no o ferstan mi. Wi e meki wan fowtu, èn a fowtu dati wi o tan meki, na unu e prei den obia. Na unu e prei den winti. Un gridi. Un lobi tyari nen taki wan winti. Eye, dan a winti de, a so mi si mi granp'pa ben meki. Yu granp'pa ben abi a winti, yu no ben abi a winti tapu yu mofo. Na obia fu Da Kalali ben bari tapu, a no tapu yu a ben bari, na tapu a dda a ben bari. Èn un abi wan sortu maniri fu unu leki libisma. Efu wi wani bari winti fu sma san un ben yere ben abi bigi winti. Efu wi wani bari winti san ben bari a Dahomey. Wi wani bari Mayombe. Wi wani bari Mafungu. Wi wani bari disi. Bepaalde winti no man bari a sma tapu a lepi te a toon posu. Un gridi, mi no sabi san na. Leki fa yu abi geldzuchtige sma, so yu abi wintilustige sma. San na a sani san e frei na un ede leki libisma? San na winti geil? San na winti gedrag? San na a sani san wi e denki taki ai, yongu, mi yongu, mi na winti so, mi na so. Den sani na rommel. Wan winti e kon leki fa a firi fu kon. A racisme tussen binnenlandbewoner en stadscreolen binnen ons winti geloof. A splitsing dati bigi wreed. Un mus luku taki den desko densrefi te e go bowtu winti sani. Efu wi o taki bijvoorbeeld abra bepaalde obia, wi o taki abra bepaalde krakti san un abi a tapusei, dan mi no o taki wi e yoku, nei. Bijvoorbeeld leki fa den man e taki Fembulai, Dungulai, Mafungu. Te den taki abra bepaalde winti, na den bigi yeye san un sabi de, a gedowsu, na bigi winti, bigi yeye. Maar te wi e taki abra a sweri, tak' wi e sreka obia nanga sweri. Soms mi e aksi misrefi efu werkelijk bepaalde sma kan gebruik a woord sweri ete uit den mofo. Omdat bun furu sma e waka nanga denki te now tak' a sweri na wan sani nomonomo san yu e tyari na ede. Bun furu sma e denki. Èn wan lo sma e denki taki na te yu kweki nanga yu bigisma, yu kweki na tapusei, yu kon miti sowan sani, dan fosi yu na sabiman fu winti. Na winti sabi. Unu libisma no sabi neks. San un leri pikinso fu a winti, dati te a langa dan wi e bow wan ervaring op, dan wi e prei tak' a unu na den winti. Un no meki a fowtu dati. Un no meki a fowtu. Te wi e taki winti tori, dati meki mi no e kon taki abra winti noiti. Omdat mi e si a racisme binnen a winti gedrag fu fotonengre nanga busnengre. Omdat leki fa yu abi den bigi acteur na foto, so yu abi den bigi acteur ook tu na busi, na binnenland. Èn yu mus luku tak' wan lo sma e bari sma ai-sani obia. Vooral efu den man sabi tak' umasma lai dape. Dan wan lo man e bari sma ai, umasma obia e bari na den tapu. A man no abi a krakti fu nyan batra. Omdat wantu meid dape, dan a moo wan sori. Yu o go na binnenland son leisi, yu e si tak' a man e lei. No wan winti no e bari na a man tapu. Ma omdat a man tyari nen taki obia e, obia, soms na lei. Soms yu e go yu e si tak' na sma ai-sani. Den man lobi a sani dati. All eyes on me. Man musu e yere tak' a boi de nanga wan sani na en tapu. Openlijk is dati na bakru. Bakru, leki fa bakru e rigeri a foto. So bakru e rigeri a tapusei. Bakru e rigeri pe sweri de. Te yu luku bepaalde dorpu, pe den man taki dan a sweri, a gersi a bakru tranga moro a heri sweri san den abi dape. Omdat densrefi san mus waka nanga a sweri, den ati no krin. Mi denki mi o libi a live disi yara fosi yu yere mi taki sani san mi no mus taki. Mi o hori a live so. A pikinwan san mi gi unu, un teki en. Mi bari odi.